Lugupeetud koolijuhid, õpetajad ja kõik muuseumipedagoogid, tere tulemast Eesti Kunstimuuseumi hariduse infopäevale. Tervitan teid Adamson-Eeriku muuseumist Tallinna vanalinnas, mis näitab, et Eesti Kunstimuuseumi haare on lai. Me ulatume kaugele ja virtuaalsel teel ulatume me nii kaugele, kui vähegi on unistustel võimalik minna. Me ei räägi täna sellest, et meil on olnud erakordne kevad, seda kõik teavad. Me räägime sellest, et sellel ajal, kui uksed olid kinni, teiste muuseumite hulgas ka Eesti Kunstimuuseum tegeles e-tundid ettevalmistamisega. Meil on väga hea meel, et me suutsime pakkuda midagi säärast, mida õpetajad haarasid lennult, võtsid kasutusele ja me saime ka väga positiivset tagasisidet. Me loodame väga, et me sügisel ei pea jälle selle sama olukorraga silmitsi seisma, aga me oleme selleks valmis. Ja just seepärast me tänase infopäeva otsustasime juba varakult, et me teeme virtuaalselt, sest kuidas rääkida e-õppest, kui me ise muuseumite, muuseumitundide läbiviijatena ja õpetajatena sellega toime ei tule. Tuleme küll. Mul on hea meel, et täna pakub suur hulk muuseume oma materjale nendes töötubades. Ja mul on väga hea meel, et meil on võimalik teile pakkuda kahte väga head ettekannet, mis jäävad ka hiljem meie kodulehel järelvaadatavaks. Kohe pärast mind räägib Jaan Aru, ajuteadlane, sellest, kuidas me õpime, kuidas inimese aju töötab ja kuidas me saame seda parimal võimalikul moel ära kasutada. Pärastlõunases loengus räägib aga pedagoogide ja koolivaates Martin Saar sellest, mida me kevadel õppisime ja kuidas e-tundide või virtuaaltundide või kontaktõppega edasi minna. Tere tulemast meie hariduse infopäevale ja ma loodan, et te naudite kõike seda, mida me täna pakume.